Kanchansora Hajradon para ni YBA rao taoh wo bung no rom ye tong ou. Are ong baoh ye bo Kaubru YouTube channel ni through dei yo nuhsao khe, bini braiha pal phongthou, bini takhum khu phongthou, bini klaha pal phongthou, bini mma-mpha phongthou uaingsouh ye bo contact number ri ye tongmo wo uaingsouh ye call mai ha sing khe hamnai hing ye nrao joto no siri ou. Bung bro ni phai pho si ya, bung kaulam pho khasa khe samai ya ongmo ni goti yo nrao joto no siri phi mi sei. Mtui para ni wngkha mo? Korbuk Korbing ni ne? Mmung khe? Nung nini mma-mpha le pura de? Nouh ni ruhkhlai ya de? Mangmo, mami ruhkhlai ya mi. Nung le train no tham cho de? Tham cho gari bhara kroi ni, gari bhara. Hingkhe ruhkhlai ya khe nung no bekhe kanai? Ma horo teh khe thanng nai la ba. Horo teh khe thanng, horo teh khe thanng bo ma phala soya tong khe nung bekhe tongnai? Suni na ba barinda no. Ma da thunai he, tra tra. Jidi ta khe khodang kama kho sura no skang, detail khe. Dobin Jeriang, mpha ni mung khe? Milerai. Korbuk, bukti para ni hiyo? Gorbing. Korbuk subdivision ne? District khe Gomoti. Nung le jang rao le bekhe paphai phi tong? So bai? Bukti malai nung bai bung? Birasi yo. Hingkhe nung Korbuk asuk chalma ni ro chini birasi rao le bekhe paphai phi tong? Nung khe kma khe, emne khe? Ma pho khe mane, lekha rao de pore nung? Pore ya. Hingkhe taoh le kma khe phi tong nung? Non le nung emne kaham khe phaim de na nung no na khaih phaim de nung? Kaham khe bolte nung brekhe souhphai phi tong khe ro taoh ro ro. Yapha rang kho poicha kroi khe. Ta nung no tham cho de? Rang kroi khe nung brekhe thanng nai? Nini phone rao kroi de? Bo muithon le brekhe mai phi tong? Paila mi kama khe kau sa di, clear khe. Pailam de na cash on thi tui phaim de? Muithon le pai phi tongmai brekhe ni bikhe rang tia phale kroi phi tong. Nung muithon de bebsa khe? Muithon phamai thamai no. Korbuk ni khe nung bo muithon phamai na muithon. Mai na 100. Borok khe bo.